na tatay. Sandali lang. Go! Go! Lakad! Woo! Galing ng MJ ka! Oh, si MJ nagdadrive! Si MJ ang nagdadrive! Si MJ nagdadrive! Woo! Hi, tatay, go! Go, tay! Tay, sayang ang oras mo, bagal mo! Go! Galing! Oh, stop! Go! Oh, sige pa, konti, konti. Off, stop. Off, sige pa. Konti pa. Off, stop. Go! Go! Off, stop. Stop. Oh, sasabay kayo ah. Pag sinabi ni mama, stop, stop ah. Oh, go! Go, move! Move! Knock, move! Knock, move! Move! Oh, stop, stop, stop. Okay na. Tay, taas kamay! Tay, videoan mo rin kami! Woo! Okay, go MJ, go MJ! Ah! Go MJ, go MJ, go MJ! Woo! Go! Oh, may driver na ako! MJ! Oh, seryoso driver ka! Ah, seryoso! Oh. Driver ko, si Punso! Ah, ba, pataas ka! Pataas ka yan! Oh, dito! Sige, Punso! Okay, wait lang! Stop. Okay, yan. Bababa na kami. Bababa na bunso ko. Okay. Yung tatay natin. Ayan, si ate Kiron Driver. Dali lang. Okay, pagkita si tatay. Ikaw na. Oh, si ate Kiron Driver nun. Oh, dahan-dahan ha. Dali. Oh, dali na. Oh. Galing mo! Ang galing na MJ! Oh, go! Pindot ko! Ang galing na MJ! Push! Go! Push! Tamas! Oh! Oh! Stop! Oh, go! Okay ba? Ayan si tatay.